Í fríði lífir fögur sál sem finnur lífsins mildi sem skynja hjartans hlýja bál og heimsins traustu gildi og fríðurinn festa manns sem faðmlag kann að bjóða sem nýtur þess að náðin hans hún nær til allara þjóða. Því viskan fríða virka best ef þú vill úlf sefa og hefur það í huga flest sem hjartað kann að gefa. Ich bin
Now I will welcome you to Sweden. The next Grandmother Council will be in Sweden, and it's next year in June 2020. Then you're so welcome to be with us in Sweden.